Bonjour, c'est Lionel le baladeur au fil de l'eau. Voici mon deuxième film sur le Petit Morin. Nous sommes aux confins de trois départements, l'Aisne, la Marne et la Seine-et-Marne, à 50 km de Paris. Nous allons, dans un cadre bucolique, parcourir cette vallée de la rivière Petit Morin, rivière à la fois vivante et discrète. Les paysages suggèrent ici l'intimité, mais réservent quand même de belles petites surprises simples. Le calme, le silence est rompu simplement par le murmure de l'eau et l'harmonie des oiseaux. Bonne découverte! Le Petit Morin, affluent de la Marne, coule sur 86 km d'est en ouest. Il est parallèle au Grand Morin. Aujourd'hui, je vous propose de suivre la rivière de Montmirail à Bello. Nous démarrons à Courbeteau, un lieu-dit au sud de Montmirail. Nous y retrouvons notre rivière dans ses fondaisons. Au loin, Montmirail semble caché dans la nature, sur son perchoir. Le Petit Morin coule en bas et au sud de la ville, arrosant divers lieux, entouré par les champs, comme ici le quartier du Vau-Clairoy. Cette rivière semble un petit torrent ici. Cela est dû au relief et à la pente qui accélère le cours d'eau, mais parfois, un peu plus loin, un barrage naturel peut le ralentir. Le relief de zones vallonnées a permis l'installation en hauteur de la ville, ce qui lui a donné son nom de Montmiran ou Montmirail. Un petit tour au centre-ville de Montmirail nous fait voir le bel hôtel de ville et le château du XVIe siècle, qui se visite et également qui est un centre de conférence. Cette capitale de la Brie champenoise possède une belle église, l'église Saint-Étienne, datant du XIIe siècle. Sur la départementale 933, en quittant Montmirail, on peut voir une colonne commémorative des événements qui se sont déroulés ici en février 1814, à savoir la bataille de Montmirail. Lors de cet affrontement, les troupes napoléoniennes ont pu écraser les Russes et l'armée prussienne ici. Nous quittons le département de la Marne pour rester un peu dans le sud du département de l'Aisne. Nous sommes dans une nouvelle commune ici, nommée Dhuys et Morin, et nous passons près d'une belle ferme fortifiée, la ferme de Villefontaine. Puis nous voyons ensuite une autre bâtisse, le château des Marais, qui est reconverti en ferme. Nous allons suivre le Petit Morin en passant à Mécringes jusqu'à la Selle sous Montmirail, en égrenant les hameaux et les villages plus agricoles qu'industriels. Mécringes est composé de hameaux, de lieux-dits, tous plus ou moins isolés de l'eau, un peu sur la hauteur.
L'église de Mécringes est couverte d'un mélange d'ardoises et de tuiles. Le Petit Morin arrose cette jolie région bucolique, composée de nombreuses parcelles agricoles qui l'entourent, le rendant parfois inaccessible car les propriétés sont privées. La commune de Dhuys et Morin a été créée en 2016. Elle regroupe 5 anciens villages. Elle a été baptisée du nom des 2 cours d'eau qui la parcourent. Les oiseaux tels que merles, bergeronnettes, tarins des zones ou pouilles au vélos trouvent à nicher dans cette répisylve luxuriante. Le cours d'eau est encore étroit dans le département de l'Aisne. Au lavoir de Vandières, on voit un parcours de canoë qui a été aménagé et qui permet cette activité sur les flots mouvants de la rivière. En contemplant vers le sud, vers Mont-Dauphin, on remarque le tracé de la répisylve dans le vallon. Vandières est un village sur le coteau nord, avec une jolie église briarde dédiée à Saint Jean-Baptiste. Nous sommes maintenant dans une zone agricole transitoire entre la Brie champenoise et la Brie laitière. Nous poursuivrons notre déambulation en passant par les communes de Mont-Dauphin, Verdelot, Villeneuve-sur-Bello pour terminer à Bello. Les moulins ont été nombreux jusqu'au XIXe siècle, profitant de l'étroitesse du vallon. À Vandières, on rencontre un beau moulin qui a cessé de fonctionner et qui a été reconverti en une autre activité. L'église de Saint-Loup a été reconstruite au XIIe siècle. Nous sommes à 180 mètres d'altitude et la campagne s'étale à perte de vue. Sur le plateau, qui a été nommé Entre-Morin car il est situé entre les 2 rivières, on rencontre des châteaux fermes, comme ici à Lannoy-Renault. Ce château, Renaissance, a été bien restauré. Par un des derniers propriétaires, il est classé monument historique. À Mont-Dauphin, le Petit Morin a parcouru environ 32 km. Il lui reste encore 54 km.
Le paysage ici réinvente l'histoire de la rivière et du sous-sol, où les limons des plateaux sont venus fertiliser depuis des siècles cette vallée. La rivière, ici en effet, se love dans les prés alluvionnaires, sorte de mélange d'argile et de calcaire ou de meulière. Au lieu-dit Lac-Ouarde, on est en limite de la commune de Vanguières et celle de Verdelot. Nous sommes en période estivale et on remarque que le flux d'eau est un peu vif. En effet, il y a eu de nombreuses pluies du printemps au début de l'été. Nous sommes sur un chemin à l'orée de Verdelot, où l'on remarque des frênes vénérables. Au pont de Verdelot, la végétation d'aulnes glutineux, arbres des cours d'eau, est abondante. Centre-ville de Verdelot. Le monastère de la Source Guérissante est un lieu de retraite méditative et d'apaisement humain. C'était autrefois un couvent d'Augustine au XIXe siècle. Sortant de Verdelot, nous passons près d'une ancienne tour d'observation, le phare de la Fée, qui dépendait d'une ferme d'élevage. Nous observons un progressif changement du paysage, mais la vallée est encore ample et ouverte dans ses prairies et cultures de la Brie laitière. Depuis Verdelot, la vallée est classée Natura 2000, en vue de protéger des espèces locales rares, comme le crapaud sonneur à ventre jaune. Les fermes sur le plateau sont opulentes, du fait de surfaces céréalières importantes. L'église Saint-Rémy de Villeneuve-sur-Bellot est classée monument historique et date du XIIe siècle. Le Petit Morin longe un jardin public bien modeste, mais pratique pour les pêcheurs qui accèdent directement à l'eau. Le pont semble avoir traversé les siècles, solide face à l'adversité du courant et des crues. Un ancien château est situé de l'autre côté de l'île, côté Villeneuve-sur-Bellot. Jolie petite église à Bellot, dédiée à Saint-Loup. Ici, le Petit Morin se divise en deux bras, enserrant une île herbeuse. Nous voici arrivés au terme de 27 km en suivant la vallée du Petit Morin. Je vous remercie de votre attention et vous donne rendez-vous pour suivre encore une prochaine balade le long de cette rivière. À bientôt.